とは言ったものの、やっぱり私英語学習して長いんで全問正解したいなって全問正解したいなって。うわーじゃあ行ってみましょう。問題文はちょっと LINE に送りました、8問ぐらいあるんですけど、最初は問題文の TOEIC でも最初解説から入るじゃないですか。Direction。そうそれをそれも言ってくれてる。それも言ってくれてる。じゃあ行きますよ。楽しみだ。行きます。 Part 1 Directions. For each question in this part, you'll hear 4 statements about a picture in your textbook. When you hear the statements, you must select the one statement that best describes what you see in the picture. Then find the number of the question on your answer sheet and mark your answer. The statements will not be printed in your textbook and will be only spoken one time. Number 1. Look at the picture and mark number 1 in your textbook. Here are the statements. A. She's walking her dog. B. She's eating a watermelon. C. She's fleeing. D. She's fuming. はい。A, B, C, D。B ですね。正解です。よし。ちなみに C は何と言ったでしょう？ She's fleeing。逃げてる？ She's flying。じゃあ D は何と言ったでしょう？ちょっと D もう一回聞いていいですか？もう一回行きましょう。もう一回行きましょう。 D. She's fuming. She's a human にしかこれでしょ。She's furious って書いてるんですよ。怒ってると。そう、怒ってるって書いたら、この音声が返ってきたというね、ちょっと謎が深いんですけど。Number 2. Look at the picture marked 2 in your textbook. Here are the statements. A. They're eating sushi. B. They're greeting. C. They're beating each other up. D. They're wearing Fitbit strips. はい。A, B, C, D, C。うお、正解です。They are beating each other up って言ったんですか？聞こえた。A が They are eating sushi。聞こえた。B が They are crying。もう一回聞いてみましょう。それは分かんなかったかも。 They're greeting. They are greeting だと思った。これグリーティングって言ってんのかな？ B. They're greeting. They are greeting に聞こえる。これはね、後日談としてスコットランド人のリオ君に聞いてみます。はい。D. They're wearing Fitbit strips. これ They are wearing football uniform って書いてあってストラップって言ったのがフットボールストラップって聞こえるんですけど、なんか They are waiting at a bus stop とかだと思った。いや、そう謎なんですよ。次パート2いきます。また説明から入ります。 Part 2 Directions. You will hear a question or statement and 3 responses spoken in English. They will not be printed in your textbook and will only be spoken once. Select the best response to the question or statement and mark the letter A, B or C on your answer sheet. Number 3. Do you want to visit Scotland? A. You're welcome. B. I'd like to visit Glasgow and Edinburgh. C. I like Shinsuke Nakamura and D. No, I've never been to London. はい、A, B, C, D, B 正解です。よし。エディンバラに行きたいっていう。そう、グラスゴーとエディンバラに行きたいという。グラスゴー。そう言ったんですよ。Number 4. Do you think it will rain in the morning? A. And I can. B. Call the Bobbies new. C. I want to eat ramen. D. Tokyo is the capital of Japan. いや、これはマジで分かんない。これは難しいでしょ。マジで分かんなかった。もう一回だけ思い出してもいいですか？もう一回行きましょう。これはね、英語だったんだけど、スコットランド語みたいなので帰ってきちゃってるから。Do you think it will rain in the morning? Tokyo is the capital of Japan. おお、なんで？Do you think って聞こえたから、なんか Yes みたいなこと言いませんでしたっけ？ A で。A もう一回いきます。A. And I can. なんか I can みたいに聞こえたから、Yes I can みたいに聞こえて、Do you think の Yes no question だったから、それだと思って、他が全然違ったから。そういうテクニックもあんのか。これ実は、I don't know って言ってくれって言ったんですよ。それは全然違った。And I can.
できるって言ってるじゃん。Do you think it will rain in the morning? なんて言ったの ?Do you think なんて言ったの Do you think it will rain tomorrow? I don't know 映画で B がモーニングだと思った。そう Call the でもね Morrow っていうのかな Tomorrow のことを Tomorrow In the morning? in the morning A. And I can. で B が I can Call the Bobbies new. これ Call the police now って書いたんですよ僕は。Call the Bobby's new って言ってボービーっていう人の、まあ、new が多分ネフィーかなんかでボービーのネフィーを呼んでくれってことだからいやそうまあで C が I want to eat ramen あ、それは分かった。 C. I want to eat ramen. で D が東京 is the capital of Tokyo Japan is the capital of Japan. はいですね。Part 3. Directions. はい You will hear some conversations between two or more people. You'll be asked to answer 3 questions about what the speakers say in each conversation. OK Select the best response to each question and mark the letter A, B, C or D on your answer sheet. The conversations will not be printed in your textbook and will be spoken only one time. はいいきます。はい Number 5. Have you finished your homework? Did we ever hate homework? Aye, it's maths homework, it's due in the morning. I forgot, I'll do it now. Number 5. Why didn't he do his homework? He was too hungry to do his homework. B. Because it was raining. C. He thought his homework was not due until next week. And D. He didn't carry his homework. D D 彼は宿題があったと知らなかったという。なんか話の流れで、君、ホームワークやったみたいな。で、ホームワーク何のこと、みたいになって、いや、明日締め切りじゃんって言って、あ、じゃあ今やるわ。そうそう、全くその通り。そうそうそう。Now って言った ?New みたいな。ね、Now が New になる。あー、やっぱりこれ Now なんだ。そうそうそう。そんな気がした。New になるんだ。I do it new っていう。ちょっともう一回聞いてみますか。Number 5. Why didn't he do his homework? I forgot, I'll do it new. Do it new. I forgot, I'll do it new. I forgot, I will do it new. そうそうそう。I forgot があったから結構助かったな。いやー、すげえ。Part 4. Directions. You'll hear some talks given by a single speaker. You'll be asked to answer 3 questions about what the speaker says in each talk. Select the best response to each question and mark the letter A, B, C or D on your answer sheet. The talks will not be printed in your textbook and will be spoken only one time. I love travelling and I've been in more than 20 countries in my life, but I knew I'm at home all the time because of coronavirus. When things get better and I'm able to travel, I'd love to go to a warm tropical island. I'll probably go to Thailand. I hope that I'll be able to travel again without any worries. Number 6. How many countries has he travelled to so far? A. 2 countries. B. 12 countries. C. More than 20 countries. D. Less than 20 countries. C おお、これ結構いけた気がする。マジか。 Number 7. Why can't he travel just now? A. Because of the virus. B. Because he's got no money. C. Because he likes to stay at home. D. Can I get on a plane? 選択肢がやばいな、音声が。音声聞いたら分からなくなる。そうでしょ。すごい違うでしょ。A。正解です。コロナは聞き取れましたね。そこはまだ持ってなかった。マジか。聞き取れたコロナ。コロナウイルスって言ってた。コロナウイルス。なるほどね。さすがっすね。あざーす。ちょっとラスト。Number 8. What country does he want to go to? A. My hand. B. Thailand. C. Tylenol. D. Tamarind. Thailand。正解です。トロピカルなとこ行きたいっすよね。あ、そうトロピカルアイランドって言ったんですよ。いや、すごいな。いや。あ、これ結構でも最後の方、簡単だったような気がした。俺ね、これもらった時ね、自分でスクリプト書いたのに、もう入ってこなかったもん。ちょっと、もう一回スクリプトだけ聞いてもいいですか？全然。多分ね、問題は答えれたけど聞き取れないところが結構たくさんあったんで。はい。I love travelling and I've been in more than 20 countries in my life,
I've been to more than 20 countries in my life. そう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 、すげえ。 I love traveling. で、 I love traveling. そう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 。王様は言うんだね。But Numa came all the time because of coronavirus. But Numa here all the time って聞こえる。なんだろう、もう一回。But Numa came all the time because of coronavirus. いや、because of coronavirus しか聞こえない。だからその最初バヌーナがバとナウなんですよね。But Numa これバニューって言ってるのがバナウで、それは came も all う the time because of coronavirus I'm at home all the time because of the coronavirus. in my life. But Numa came all the time because of coronavirus. だからホームが him. But no, I'm at him all the time because of the coronavirus. ですね。次。なるほど。 When things get better and I'm able to travel, I'd love to go to a warm tropical island. But when things get better. そうそうそう。うん And I am able to travel. うん。 I would like to go on a warm tropical island. なるほど。うんトロピカルアイラン I'll probably go to Thailand. I hope まあここはプロバリードです。 that I'll be able. I'll probably go to Thailand. I hope that I'll be able to travel again without any worries. いや、最後。I や hope ばいね I'll be able to travel again with おお、もう一回もう一回行こ I'll probably go to Thailand. I hope that I'll be able to travel again without any worries. I'll probably go to Thailand. That's right. I hope that I'll be able to travel again without any worries. I hope that I'll be able to travel again without any worries. う。これは without any worries って無理でしょ。無理だよ。なんで I'll なん be でそ able れ to travel again without any worries. これ本当に文字通り言ってるのか。エミが鬼みたいになってる。そうそうそう。 I'll be able to travel again without any worries. 鬼 worries。いいやー、すごい。いや素晴らしいということで、いやあつ先生面白かった。全問正解です。すごい。ありがとうございますす。本当にね、英語といってもいろんなアクセントありますから、ぜひねこれ見てる TOEIC の、役員の方ね、スコットランド英語もちょっと入れていただければなと、思います。はい。はい、ということで今日はこんな感じでした。また明日会いましょう。じゃあ。